Helo, Dr Gareth Evans dwi, a dwi'n ddarlithydd yn adran astudiaethau Theatr Ffilm a Teledu yn Prifysgol Aberystwyth. Diolch i'r Eisteddfod am y gwahoddiad i roi'r ddarlith fer yma. Ac gan mod i'n byw nid nepell o Dregaron, mae'n braf iawn gallu cyfrannu yn ddigidol tra'n aros tan yr Eisteddfod flwyddyn nesaf. Mae'r ddarlith yma yn rhannol ar waith Brith Gof, ond hefyd ar y cysyniad o Theatr Safle-Benodol yng Nghymru. Ac mae teitl y ddarlith, Brith Gof o Brith Gof, yn rhannol yn adlewyrchu fy mhrofiad i o waith y cwmni, oherwydd fy mod i wedi ymchwilio'r gwaith, wedi dadansoddi ac wedi ysgrifennu am waith Brith Gof, dim ond drwy'r archif rydw i wedi profi'r perfformiadau. Nes i roed weld perfformiad gan Brith Gof yn fyw. Ac felly mae'r ymdrech yma i ail ymweld â gwaith Brith Gof ac i ystyried o goblygiadau ac sut allan cael yn ysbrydoli efallai gan y gwaith yna, dwi'n credu yn hanfodol ac yn bwysig ar yr adeg yma gan ystyried bod ein theatr ni ar hyn o bryd wedi cael ac efallai bod angen i'n ystyried ac defnyddio'r traddodiad sydd ganddo ni yng Nghymru o theatr sydd wedi cael ei greu ac ar gyfer cael ei perfformio tu allan i ofodau theatraidd. Sefydlwyd Brith Gof yn 1981 gan Liz Hughes Jones a Mike Pearson ar ôl i'r ddau adael cwmni Cardiff Laboratory Theatr yng Nghaerdydd. Lleolwyd y cwmni wreiddiol yn Aberystwyth, ac dros gyfnod o 20 mlynedd roedden nhw'n gyfrifol am greu nifer fawr o perfformiadau, cael eu creu a perfformio yng Nghymru, yn defnyddio technegau ac arddull a fyddai'n adnabyddus i gynulleidfaoedd Cymreig, ond oedd hefyd yn cael ei ystyried i bod yn arloesol, yn arddocaol ac yn ddylanwadol, a lwyfannau rhyngwladol. Mae'r rhestr yma'n hyn yn dangos rhai o'r perfformiadau hynny, a dylwn ni bwysleisio mai dim ond rhestr dethol iawn ydy hyn, a bod y cwmni wedi bod yn arbennig o gynhyrchiol ac wedi creu nifer fawr o perfformiadau tu hwnt i beth sydd wedi nodi yn fan hyn. Ond efallai bod y cwmni wedi dod yn fwyaf adnabyddus am lwyfannu cyfres o perfformiadau raddfa eang Safle-Benodol gan gychwyn efo Gododdin yn 1988. A bod llwyddiant Gododdin wedi bod yn gyfrifol am sbardun o cyfres o perfformiadau tebyg gan gynnwys Pax, Tri Bywyd, Haearn, Los Angeles, hefyd Once Upon a Time in the West gyda adeilad yn 1996 sydd ddim ar y rhestr. Dynodd y perfformiadau yma sylw ryngwladol, gafon nhw perfformio yn ryngwladol, ac fe ddothon nhw hefyd i fod yn gyfystyr a arddull theatr rydyn ni bellach efallai ni adnabod fel theatr Safle-Benodol. A bod y gwaith yma wedi bod yn arwyddocaol ac yn bwysig yn y broses o sefydlu'r ymadrodd yna i ddisgrifio math penodol o theatr. Ac felly dwi'n meddwl bod hynny yn codi cwestiwn eitha diddorol ynglyn â pam bod y math yma o theatr wedi datblygu yng Nghymru, ac pam i fod dwi'n meddwl am gyfnod tuag at diwedd yr 80au a dechrau'r 90au wedi dynodi theatr efallai allan ni ystyried i fod yn theatr brif ffrwd yng Nghymru. At hynny, mae'n bwysig dwi'n meddwl efallai i nodi bod y rhestr yma'n hyn yn dynodi newid ac esblygiad o fi yn waith ac yn dramatwrgiaeth perfformiadau'r cwmni. Ac yn ymwneud os da ni'n meddwl am y perfformiadau cynnar sy'n cael ei rhestru yma'n hyn, fel Branwen Bodenydd a Guernica. Bod nhw'n perfformiadau yn perthyn i draddodiad y trydydd theatr, yn perthyn i draddodiad theatr Ewropeaidd, theatr gorfforol, theatr ddyfeisiedig, oedd yn wahanol iawn i'r traddodiad dramataidd fel ag oedd o yn bodoli os oedd yn bodoli yng Nghymru ar y pryd. A bod y perfformiadau cynnar yma yn defnyddio nodweddion ac arddull perfformio fydda'n adnabyddus i gynulleidfa yng Nghymru. Felly oedd y perfformiadau cynnar y cwmni, gafon ni llwyfannu mewn capeli, mewn marchnadoedd ffermwyr, mewn sgwariau pentrefi, yn defnyddio emynau, baddoniaeth, defnyddio'r Beibl. Roedd nifer o'r perfformiadau cynnar, fel ydych chi'n gweld yn fan hyn, yn addasiadau o'r Mabinogion, gallu llwyfanwyd Branwen yn Castell Harlech, ac roedd Bodeuwedd yn defnyddio technegau theatr no, a gafodd ei deithio o amgylch Ceredigion yn 1982. Maes o law dwi'n meddwl efallai bod hefyd y gwaith yma yn waith fysa'n gallu cael ei ystyried i fod yn waith fysa'n ni'n alw'n ôl y ddramataidd neu post-dramatic.
sydd yn ddefnyddiol ac yn ddiddorol, dwi'n meddwl, oherwydd mae cyfyngedig ydy'r traddodiad dramataidd yng Nghymru, a bod y syniad felly o beth sydd yn ôl dramataidd yn rhywbeth sydd werth i archwilio. Yn ôl Iwan Williams, mae modd i ni rannu hanes y theatr yng Nghymru mewn i 3 gwahanol gyfnod. Ac rhan mae o'n cynnig ydy y mudiad drama o 1911-1939, y Theatr Gonsensus Cenedlaethol o 1949 i 1976, ac wedyn yn ola y trydydd Theatr o 1976 i 1990. Allu weld o'r rhestr yma bod y cyfnod cyntaf sef cyfnod y mudiad drama yn fudiad oedd yn gyffredinol yn bennaf yn un amatur, oedd yn defnyddio dramau testunol, oedd hefyd yn defnyddio dramau oedd yn ymwneud â themau a pynciau oedd yn berthnasol ac o ddiddordeb i'r cynulleidfa. Oedd yn cael eu perfformio ar y cyfer ac felly bod yn adlewyrchu diddordebau, pryderon, pethau oedd yn bwysig i'r gymdeithas oedd yn mynychu ac yn perfformio y dramau hyn. Yn llyfr y mudiad drama, mae Iwan Williams hefyd yn dadle mai mudiad cymdeithasol oedd hwn yn ei hanfod yn hytrach na un theatredd neu un sylfaenol artistig. Dyma y cyfnod Theatr Gonsensus Cenedlaethol ydy y cyfnod euraidd y prosiect Theatr Cenedlaethol yn hanesyddol yng Nghymru, efallai. Ac dyma pryd sefydlwyd confensiynau dramataidd neu canon o dramau Cymraeg yng Nghymru i herio neu i efelychu fel oedd yn bodoli ar lwyfannau Ewropeaidd. Ac felly, dwi'n meddwl bod ti'n ddefnyddiol ni'n ddefnyddio y cyfnod y trydydd theatr fel cyfnod o theatr sydd yn ei hanfod yn un ôl ddramataidd, gan gofio bod y traddodiad dramataidd yng Nghymru yn eithaf byr o gymharu ac yn fel ag y mae o i theatr yn Loegr neu yn Saesneg. Bod ti'n bwysig efallai gofio hefyd yn gyffredinol, doedd na ddim theatr yng Nghymru tan efallai 1880, ac yn bwysig doedd na ddim theatr proffesiynol yng Nghymru, yn y Gymraeg yn sicr, tan y 60au. Ac wir pam sefydlu Cwmni Theatr Cymru yn 1968, sefydlwyd theatr proffesiynol lwyddiannus Gymraeg gyntaf. Ac felly mae yna ddiffyg, dwi'n meddwl, ddiffyg hanesyddol o ganon dramataidd. Ac efallai bod hynny'n esbonio pam ar cyfan bod ni yn anaml iawn yr ydym ni'n perfformio testunau yng Nghymru o ddramau sydd cyn Saunders Lewis, efallai, ac felly bod yna gyfoeth a bod yna draddodiad dramataidd o ddechrau'r 20th ganrif sydd bellach ddim yn cael ei perfformio yn rhannol oherwydd bod nhw yn adlewyrchu diddordebau cymuned benodol ar y pryd, ac felly mae'n anodd dychmygu bod y gweithiau yna o bosib yn berthnasol i gynulleidfaoedd gyfoes. Ond mae'r diffyg o draddodiad dramataidd yma yn ardderchawol, dwi'n meddwl, o fewn y ddadl bresennol. Ac mae hwn yn gyfieithiad o beth mae Mike Pearson yn sgwennu yn llyfr Staging Wales a gyhoeddwyd yn 1997. Efallai na fydd unrhyw berthynas rhwng ffurfiau, technegau, diddordebau na lleoliad theatr Gymraeg a'r theatr yn Lloegr. Heb draddodiad prif ffrwd sy'n diffinio'r hyn y dylai'r theatr fod, heb theatr genedlaethol i bennu arferiadau a chonfensiynau theatraidd, a heb gyfoeth mawr o ddramau ysgrifenedig, yna mae opsiynau dal ar gael i'r theatr yng Nghymru. Ac felly, mae'n bwysig cofio, dwi'n meddwl, a mae'n hawdd i ni anghofio hyn, oherwydd bod yr theatr yng Nghymru wedi parhau fod yn eithaf andatblygedig tan degawdau olaf yr 20th ganrif. Hefyd, doedd yna ddim theatrau yng Nghymru tan y 70au oedd yn addas ac yn briodol ar gyfer llwyfannu testunau dramataidd a dramau. Gallwch chi weld yn fan hyn bod Theatr y Werin Aberystwyth, Theatr y Sherman yn Caerdydd, Theatr Clwyd yn Wyddgrug, Theatr Gwynedd ym Mangor a Theatr Taliesin Abertawe, bod rhain i gyd mwy neu lai wedi ei llwyfannu, wedi ei adeiladu, o fewn cyfnod cymharol fyr. A hefyd, ar yr un pryd, o fewn yr un cyfnod, bod yna rhai theatrau sydd yn efallai ddim yn llai, Untitled Chapter, Felin Bach a Theatr Mwldan.
Ac yma'n un chwaith dwi ddim yn ystyried Theatr Victorianaidd fel y New Theatr yng Nghaerdydd neu y Grand yn Abertawe, adeiladwyd ar droed yr 20eg ganrif. Ond dwi'n meddwl beth mae gosod y restr yma'n fan hyn yn ei wneud ydy dangos na doedd yna ddim traddodiad o berfformio dramâu mewn theatrau fel hyn tan gymharol ddiweddar. A felly, pan ni'n sôn dan Theatr Safle-Benodol, Theatr Arbrofol o'r 80au ymlaen, mae'r syniad yma bod ganddoch chi fwa prosceniwm, bod ganddoch chi seti wedi gosod nhw'n rhesi a ddim yn gallu cael ei symud, bod yr gynulleidfa yn gweld y perfformiad o safbwynt optimal. Mae'n bwysig i ni gofio rhywbeth cymharol newydd oedd hyn, ac efallai nid dyma'r ffordd default dylai fo fod ar gyfer cyflwyno a profi perfformiadau. Ac o'r cyd-destun penodol yma ddatblygodd Theatr Safle-Benodol. A be mae Theatr Safle-Benodol wrth gwrs yn olygu ydy theatr sydd ddim o'r reidrwydd yn gorfod cael ei glwyfannu mewn gofodau theatraidd confensiynol. A mae hyn yn cael ei ategu gan Mike Pearson, hefyd eto o Staging Wales. Cyfieithu. Rwy'n credu fod y weithred o beidio perfformio mewn gofodau theatraidd yn rhan o hanes Brith Gof, ac mae hynny am nifer o resymau. Yn gyntaf, nid oes yna fawr o theatrau yng Nghymru, cyfyngedig yw'r gylchdaeth sy'n bodoli, ac mae nifer o'r theatrau hynny'n broblemataidd mewn un ffordd gilydd. Cafwyd i gyd eu hadeiladio mewn 2 neu 4 blynedd i'w gilydd, cyn bod neb yn wirioneddol wedi ystyried beth gall theatr yng Nghymru fod. Mae'n mynd ymlaen i ddweud, fe aethom i fyw ac i weithio mewn pentref yng Ngorllewin Cymru gan ddechrau meddwl am fynegiant o theatr nad oedd ynghlwm ag adeilad y theatr. Roeddem yn creu perfformiadau ar gyfer ceginau mewn ffermydd, ar gyfer cownter y swyddfa bost ac yn y blaen. Ddorent yn leoliadau lle roeddem yn credu byddai cynulleidfa Gymreig, yn enwedig cynulleidfa wledig Gymreig, yn teimlo'n fwy cyfforddus, yn hytrach na'n eistedd mor rhesi yn y tywyllwch mewn theatr. Dwi'n meddwl felly beth sy'n cael ei awgrymu fan hyn ydy bod y diffyg o ofodau addas ar gyfer perfformiadau yng Nghymru wedi yn cynnig potensial i asesu ag ystyried beth gall theatr fod, a bod dim rhaid iddo efelychu traddodiad dramatoedd oedd eisoes yn bodoli yn rhywle arall. Ac o gynnar hynny bod gan dulliau theatr amgen arbrofol newydd yma, bod modd iddyn nhw fod yn deimlo'n fwy perthnasol ac wedi gwreiddio ymrhofiad beunyddiol y gynulleidfa oedd yn profi'r perfformiadau hyn. Ac felly mae Theatr Safle-Benodol yng Nghymru wedi datblygu mewn cyd-destun diwylliannol penodol, a bod yn benodol diwylliant Cymreig wedi egin ar draddodiad theatraidd oedd yn arloesol, nad oedd o reidrwydd yn un dramataidd. Felly, byddwn ni'n meddwl am ddrama yng Nghymru, dwi dal yn meddwl bod modd i'n ystyried o fel rhywbeth, fel arddull ac fel model eitha estron, rhywbeth sydd wedi cael ei efelychu yng Nghymru, yn hytrach na fod o wedi tyfu allan o draddodiad neu ddiwylliant oedd yn bodoli'n barod. Rwan dwi jyst am fanylu rywch bach ar y term Safle-Benodol, a'r cysyniad o raddfa o Safle-Benodolrwydd. Oherwydd, dydy Theatr Safle-Benodol ddim jyst yn golygu perfformiad sy'n digwydd tu allan i ofod theatraidd, na chwaith yr arferiad o perfformio testun dramataidd sydd fel arfer yn cael ei perfformio mewn theatr, mewn gofod, nad sy'n theatr. Ac mae'r academydd Fiona Wilkie yn cynnig graddfa mwyn i gallu meddwl amdan sut ni'n symud o theatr tu fewn i ofodau theatraidd i Theatr Safle-Benodol, ac mae hi'n cynnig 5 modd gwahanol, ni just naill ai neu theatr neu Safle-Benodol ydi o. Felly, da ni'n dechrau ar yr raddfa efo fel am perfformiadau mewn theatrau, so in theatre buildings, mae hi'n dweud. Nesaf, da ni'n meddwl am perfformiadau mewn theatr sydd tu allan. Felly, yn fan hyn, mae'n sôn amdan perfformio Shakespeare mewn parc. A felly, beth mae'n ceisio wneud ydy efelychu y profiad o fod mewn theatr ac efelychu y dulliau llwyfannu tu fewn mewn gofod sydd jyst digwydd bod heb do. Nesaf, mae'n gallu meddwl am perfformiadau safle sympathetig. Felly, mae'n gallu meddwl amdan
berfformiadau lle mae'r testun eisoes yn bodoli mewn gofod penodol sy'n ategu'r cynnwys. Felly, da chi'n gallu meddwl amdano efallai perfformio tu dol gan Ibsen mewn cartref rhywun go iawn. Da chi'n gallu meddwl efallai o Willan gan Chekhov, bod chi'n gallu perfformio fo ar ochr llyn. Ac felly bod er bod y testun ddim wedi greu yn uniongyrchol ar gyfer y safle, bod presenoldeb y safle yn ategu ac yn amlygu efallai rhai o gynnwys thematau y testun. Wedyn mae gan i perfformiadau safle generig. Perfformiadau sydd wedi cael eu creu ar gyfer cyfres o safleoedd tebyg. Felly, sy'n gallu creu perfformiad ar gyfer pwllnofio neu mewn maes parcio, ac wedyn fyddwch chi perfformio fo mewn sawl pwllnofio neu sawl maes parcio, oherwydd bod yr gofod yn debyg, ond dydy'r lleoliad y gofod ddim o reidrwydd yn arwyddocaol. Ac felly, dim ond wedyn rydyn ni'n cyrraedd at perfformiadau safle-benodol. Perfformiadau sydd wedi creu ar gyfer neu o ganlyniad i un safle benodol yn unig. Ac felly, os ydych chi'n creu perfformiad safle benodol ar gyfer un lle, fedrwch chi ddim i perfformio fo yn rhywle arall, oherwydd mae hynny yn newid natur a cynnwys y perfformiad. Ac felly mae perfformiad yn cael ei greu mewn perthynas ar safle, ac mae hyn yn ei dro yn datgelu heina yn y safle. Rydyn ni'n meddwl amdano hanes y safle, i berthynas o efo y realaeth gymdeithasol, lle mae'r safle wedi ei leoli, a perthynas y safle a phobl eraill. Mae'n bwysig cofio bod gan safle, mewn perfformiad safle benodol, mae safleoedd yn perthyn i bobl, ac yn aml iawn mae gan bobl gysylltiadau personol iawn, achos gyda'r llefydd hynny. Yn ei rhagymadrodd i'w lyfr Site-Specific Theatr, mae Mike Pearson, drwy gydol ei waith academaidd i gyd, mewn cyfeirio at y cysyniad o'r gynefin ac o'r wylltir sgwar. A bod hyn yn rhywbeth sydd yn bwysig iawn yn waith Brith Gof, oherwydd bod bob safle maen nhw'n perfformio, bod nhw'n perfformio mewn gwahanol filltiroedd sgwar i wahanol bobl, mi fydd gan y perfformiad yna wedyn arwyddocâd arbennig, gan nid llefydd gwag neu llefydd niwtral mor safleoedd hynny. Ac felly mae Wilkin ymlaen i esbonio sut mae perfformiadau safle-benodol yn datgelu gwahanol haenau o'r safle. Felly, yn edrych na bod chi'n dod â perfformiad ac yn bloncio fo ar ei ben, o bod chi jyst yn osod o yna, da chi'n gallu datgelu pethau gwahanol, haen wrth haen, drwy drwytho y perfformiad efo'r safle. Drwy gyfeirio at ddogfennaeth hanesyddol, drwy gyfeirio at y defnydd o'r safle yn y bresennol ac yn y gorffennol, fel yn Gododdin ac fel yn Haearn gan Brith Gof. Bych chi'n gallu defnyddio testun sydd wedi ddarganfod, bych chi'n gallu defnyddio gwrthrycha, gweithredoedd sy'n gwneud pethau sydd eisoes yn bodoli yn y safle. Bych chi'n gallu rhannu naratifau hanesyddol, so pethau sydd yn straeon sy'n cael eu hadrodd, beth sydd wedi digwydd yn y lleoliad o'r blaen. Bych chi'n gallu chwarae ar gysylltiad personol sydd gan y gofod, a'r arwyddocâd arbennig sydd gan y safle yna ar gyfer gwahanol garfannau. Ac yn gwneud hynny, bych chi'n gallu chwarae efo'r gwir. Felly bod gwirionedd y safle wastad yn bodoli mewn tensiwn ar digwyddiad perfformiadol a'r hyn ydych chi wedi greu. A bod hyn hefyd wedyn yn gallu ollgi ni i ddadansoddi morffoleg neu morphology y safle, sef astudiaeth o ffurf pethau, o strwythur, a yn enwedig mewn perthynas a'i gilydd. Bod chi'n gallu ystyried beth ydy perthynas y safle yma gyda safleoedd eraill. Ac felly, yn bwysig, nid rhywbeth llorweddol ydy safle felly. Mae yna wastad mwy yn perthyn i safle na'r hyn sydd ar yr arwyneb, a'r hyn sy'n weledol neu jyst yn amlwg ar yr ymdrechiad cyntaf. A drwy fynd a defnyddio'r haenau yma, mae modd i chi gyrraedd at ryw fath o ymwybyddiaeth ddofn o safle. Ac mae modd ystyried hyn mewn dau ffordd yn ôl Wilkie. Dwi'n gallu meddwl am stratigraffeg safle. Dyma derm geolegol, wyddonol. Mae'r haenau'n bodoli un uwch ben y llall yn adeiladu dros amser. Ac felly bod angen gweithio allan drwy fynd drwy'r haenau, beth mae'r haenau'n ei ddatgelu, ac arwyddocâd y haenau hynny wrth i chi fynd drwy'r haenau haen. Ac felly mae modd ymestyn y drosiad wyddonol yma ymhellach, ac i'n meddwl am theatr safle-benodol wastad o rhywbeth sydd yn archeolegol.
Bod chi'n chwilio ac yn datgelu ac yn dod â rhywbeth yn ôl i'r wyneb ar gyfer yr enid perfformiadol gyfoes. Felly, o ddefnyddio ag amlygu yr gwahanol haenau yma, drwy dreiddio drwy stratigraffeg neu forffoleg y safleoedd, mae hynny'n creu goblygiadau penodol ar gyfer y Theatr Safle-Benodol, ac mae Wilkie yn cynnig 2 ohonyn nhw. Yn gyntaf, mae hi'n dweud mae gan safle ei arwyddocâd hanesyddol, diwylliannol a gwleidyddol ei hun, sydd yna'n cael ei plethu ag amcanion ag estetig eraill o fewn perfformiad terfynol. Ac felly'n bwysig, dydy safle byth yn niwtral. Mae o'n llawn deunydd, hyd yn oed os yn ymddangos felly neu beidio. Ac felly bydd rhaid i Theatr Safle-Benodol wastad negodi i'r berthynas rhwng y testun a'r safle, deunydd perfformiadol a'r safle. Ac felly mae'n bwysig cofio hefyd bod y perfformiad wastad, mae rhywbeth dros dro ydi o, dydy o ddim yn barhaol ac mi fydd o yn diflannu, lle fydd y safle dal yna ar ôl i'r perfformiad ddirwyn i ben. Ac felly mewn Theatr Safle-Benodol, felly ni feddwl bod yna wastad densiwn rhwng y safle a hyn sy'n barhaol yn y safle a'r digwyddiad aesthetig sydd dim ond yna dros dro. Mae Wilkie'n ychwanegu. Sefydla hyn dyndra rhwng yr hyn sy'n cael ei roi yn y safle a'r hyn sydd yno'n barod, gan gynrychioli penderfyniad a fydd yn dechrau sefydlu perthynas benodol rhwng y perfformiad a'r safle. Mae'r gair penderfyniad yn bwysig yn fan hyn, dwi'n meddwl. Oherwydd felly ni feddwl am y broses o greu perfformiad wastad fel un sydd yn gorfod negodi'n gyson rhwng amcanion ag uchelgais artistig ag gofynion materol pragmataidd y broses gynhyrchu. Dim ond pa fath o perfformiad ydych chi'n greu. Mae'r tyndra yna, dwi'n meddwl, yn cael ei amlygu llawer mwy wrth greu perfformiad safle-benodol. Ac o ganlyniad felly, mi fydd dramatwrgiaeth perfformiad safle-benodol yn codi allan o'r berthynas rhwng y perfformiad, rhwng y deunydd, rhwng y testun a'r safle. Oherwydd mi roedd yr ystyriaeth yma yn ganolog i waith Brith Gof. Ac felly feddwl am hynny yn y cysyniad o'r llety a'r ysbryd a gafodd ei ddatblygu gan yr pensaer a'r senograffydd Clifford McLucas, a oedd yn gyfrifol am gynllunio gwaith safle-benodol raddfa eang Brith Gof, a hefyd ddoeth maes o law yn gyd gyfarwyddwr artistig y cwmni. McLucas sydd yn gyfrifol am yr adrodd The Host and the Ghost, ond mae'r cyfieithiad y llety a'r ysbryd yn dod o'r llyfr Arwasgar gan Roger Owen. Ond beth mae y cysyniad yn ei awgrymu ydy, mae'r safle ydy'r llety, mae o'n barhaol, ond mae o'n le sydd yn caniatáu i'r perfformiad drigo ynddo fo dim ond am chydig bach. Felly mae o fel llety, dydy o ddim eich cartref chi, dydy o ddim lle ydych chi'n trigo fel arfer, ond mae o'n rhywle ydych chi'n gallu mynd iddo fo dros dro. Mae'n caniatáu i chi fod yno dros dro. O wedyn da gallu meddwl am y perfformiad, y testun, y cynnwys senograffig fel ysbryd. Mae'n rhywbeth sydd dros dro, a hefyd fel ysbryd, mae'n rhywbeth ydych chi'n gallu gweld drwyddo fo. Dydy'r ysbryd ddim yn cuddio'r llety, ond mae'n cael ei blethu mewn ac yn rhoi siap i'r ysbryd fel petai. Mae McLucas yn dweud, mae'r llety a'r ysbryd yn cydfodoli iddynt darddu o lefydd gwahanol, ond yn bwysicach na hynny, nid ydynt yn gytun. Maen nhw'n dod o lefydd gwahanol, maen nhw'n cydfodoli yn yr un lle, ond does dim angen iddyn nhw reid drwy'r asio a'i gilydd. Maen nhw'n gallu bodoli mewn tensiwn, mae modd cael anghitgord rhwng y llety a'r ysbryd. Ac yn llyfr Nice, dwi wedi nodi'n fan hyn, beth mae Theatr Safle-Benodol wastad yn ei wneud ydy problematieddio, achosi trafferth yn y berthynas rhwng y safle a'r gwaith. Felly efallai nid i'r creu rhyw fath o berthynas fodlon harmonig ydy bwriad perfformiad safle-benodol, ond cymlethu'r berthynas rhwng y llety a'r ysbryd. Felly beth mae Theatr Safle-Benodol yn caniatáu i ni wneud, neu beth mae o'n cyfyngu ar ein gallu ni i wneud? Beth sydd angen ni ystyried wrth greu perfformiadau, a sut mae hyn yn effeithio ar
Dramatwrgiaeth. Beth ydy'r Goblygiadau Dramatwrgiaethol? Felly, wrth greu perfformiad safle-benodol, mae rhaid chi ystyried graddfa, sef maint y perfformiad. Pa mor fawr neu pa mor fach ydy o, pa mor agos neu pa mor bell. Oherwydd mewn theatr, lle mae'r seti wedi'i gosod mewn rhesi yn daclus, mae'ch profiad chi fel arfer yn cael ei bennu gan faint ydych chi'n bodol yn talu o bosib ar gyfer y profiad. Ac felly, mwyaf ydych chi'n talu, y mwyaf priodol neu'r gorau ydy'r profiad. Sydd ddim o reidrwydd o fod yn yr res flaen. Ond mae hynny'n effeithio hefyd ar eich canfyddiad chi o'r perfformiad. Felly, os ydych chi yn y gynulleidfa, sut ydych chi'n gweld ac yn clywed ac yn gwerthfawrogi y perfformwyr, y scenography, yn wel glywedol ac yn weledol, ac felly bod eich chi feddwl amdan. Mewn theatr, mae wedi'i gynllunio yn bwrpasol ar gyfer rhoid y profiad gorau bosib i chi. Ond efallai, os ydych chi'n gweld perfformiad mewn hen ffactori, os ydych chi'n gweld perfformiad mewn cae, mewn parc chwarae, ar lan y môr, bod eich chi ystyried sut ydych chi'n cyfleu'r sain i'r gynulleidfa, oes yna angen, os yna beth eraill yn effeithio, sut mae y gynulleidfa yn gallu ar ganfyddiad y gynulleidfa o'r perfformiad. Felly, yn wahanol i fod sy'n iawn, ydych chi hefyd yn gorfod ystyried yr amgylchedd, ydych chi'n gorfod ystyried y tywydd, faint o ole sydd yno, os ydych chi'n gorfod defnyddio golau artiffisial, neu os ydych chi'n ole naturiol, beth ydy'ch tymheredd, pa elfennau ydych chi'n gallu ei rheoli. Mae ni wedyn gallu meddwl am amser, pryd a pha mor hir, neu beth sydd yn bosib neu'n briodol yn yr amgylchedd. Wedyn mae hyn wedyn yn codi cwestiwn o sut ydych chi'n trefnu y deunydd, beth ydy gysylliad a threfniant y deunydd perfformio. Mae'n arwain i ystyried cyfansoddiad y gwaith, a hefyd nid yn unig sut mae o'n ymddangos i gynulleidfa, ond sut ydych chi'n paratoi'r gwaith ar gyfer perfformiad. Yn enwedig, os ydych chi'n perfformio gwaith mewn safle-benodol, efallai nad oes modd i chi fod yn bresennol yn y safle tan yn hwyr iawn yn y broses ymarfer. Ac felly, yng ngwaith Safle-Benodol Brith Gof, roedd yr ystyriaethau dramatwrgiaethol hyn yn cael ei mynegu, dwi'n meddwl, yn dod yn weithredol yn y ffyrdd canlynol. Felly, roedd hanes y safle yn dod yn rhan o ystyr perfformiad, efallai fwy enwog yn Gododdin, oherwydd dwi'n perfformio'r gwaith mewn hen ffactri geir cwmni Rover, roedd y narratif o fyddin Gymreig yn cael ei threchu gan fyddin o Loegr, yn gallu cael ei ystyried i fod yn drosiannol ar gyfer polisi y Torriedd ar yr 80au, a sut oedd hynny wedi dinistrio diwydiant yn enwedig yn Ne Cymru. Bod y gwaith yn datgelu perthynas gwahanol gyda'r gynulleidfa sy'n gallu newid o fewn yr un perfformiad, a bod y safle yna wedyn yn caniatáu i bobl gael profiadau hynod o wahanol o'r un perfformiad. Felly, enghraifft, fe fydde pobl rhywun wedi gweithio mewn ffactri geir, yn y ffactri geir Rover, wrth gwrs, yn cael profiad gwahanol i rywun fyse ddim wedi gweithio yno. Ond hefyd bod hyn efallai yn datgelu un o'r peryglon o weithiau safle-benodol, oherwydd mae Jen Harvey yn ei llyfr Staging the UK. Mae hi'n sgwennu ac yn tynnu sylw at y ffaith bod y delweddau cenedlaetholgar yma sydd yn Gododdin o ddynion yr rhedeg efo fflamau, bod hynny efallai yn cynnig rhywbeth sydd chydig bach mwy anghyffyrddus i gynulleidfa yn Hamburg yn ysgrifennu o reidrwydd yng Nghaerdydd. Ac hefyd bod y gweithiau safle-benodol yma yn mynnu dulliau perfformio gwahanol neu dulliau perfformio amgen, a bod angen trefnu'r deunydd perfformio o fewn y digwyddiad mwyn caniatáu hynny. Ac felly bod angen ystyried os ydych chi mewn lleoliad agored, beth ydy'r confensiynau perfformiadol sydd yn briodol, ac efallai bod y rhai sydd wedi gwreiddio ar gyfer perfformiadau mewn auditorium theatr, nid rhai ni ydy'r hyn mwyaf briodol neu defnyddiol ar gyfer theatr safle-benodol.
Ac o glyniad, sut ydych chi'n negodi y broses ymarfer? Sut ydych chi'n gallu gweithio i sgôr? Sut ydych chi'n gallu trefnu'r deunydd yn ôl stratigraffeg, dramaturgiaethol y perfformiad? Ac oherwydd bod y perfformiad yn wrth hierarchaidd, beth sydd efallai'n bwysig i bwysleisio ydy bod y profiad o wylio'r perfformiadau yma wastad yn mynd i fod yn anghyflawn, oherwydd efallai bod chi ddim yn mynd i fod yn sefyll yn y lle gorau ar gyfer y profiad. Efallai bod yna rhywun yn sefyll o'ch blaen chi, efallai bod chi'n bell i ffwrdd, efallai bod chi'n bwrw glaw. Ac hefyd, o greu perfformiadau mewn gofod sydd tu allan i'r theatr, yn aml iawn, pan ydych chi'n mewn theatr, ydych chi'n gwybod lle i edrych. Mae'r sedd chi wedi gosod mewn un lle, a ydych chi'n gwybod bod y llwyfan ma'n acw, mae'r llwyfan wedi fframio. Efallai bod hynny o reidrwydd ddim yn wir ar gyfer perfformiad safle-benodol. Ac felly bod tro ydych chi'n mynychu perfformiad safle-benodol, efallai bod angen i chi ddod i benderfyniad sut ydych chi'n profi'r gwaith, a bod rhaid i chi wneud penderfyniadau, a bod y penderfyniadau yna yn rai sydd efallai yn gallu esgwr ar ddull sydd yn fwy gwleidyddol efallai o weithredu y gwaith theatr. Dwi'n meddwl beth sydd yn ddiddorol ac yn parhau fod yn ddiddorol ydy bod ni'n meddwl amdano'r enghreifftiau hanesyddol yma am gynyrchiadau gafodd eu llwyfannu bron i chwarter canrif yn ôl. Bod nhw'n efallai wedi mynd ychydig bach yn angof ac mae i chwarae ar mwysau'r sydd yn teitl y ddarlith, mae Brith Gof sydd ganddo ni bellach fel nghof cenedl o waith Brith Gof. Ond dwi'n meddwl bod hi'n hefyd bwysig i ni ystyried bod, efallai bod o ddim wedi bod yn gyson neu'n llinol, bod yr arferiad o greu theatr safle-benodol, o greu theatr tu allan i ofodau theatraidd, yn parhau i fod yn ddull sydd, os nad yn brif ffrwd, yn eitha cyson, yn enwedig o ran gwaith i theatrau cenedlaethol ni. Ac felly, dwi'n gyfnod Theatr Genedlaethol Cymru ag National Theatr Wales, ac yn enwedig efallai o gofio y blwyddyn gyntaf National Theatr Wales rhwng 2010 a rhwng 2011, lle llwyfanwyd tair cynhyrchiad ar ddeg. Dwi'n credu ers dechrau'r ddegawd yma, neu ystod y ddegawd diwetha erbyn hyn, bod Theatr Safle-Benodol wedi ailsefydlu hun fel dull hygyrch gweledol a phwysig o ran cynhyrchu theatr yng Nghymru. Ac felly mae jyst rhai enghreifftiau yn fan hyn. Felly oedd y Persians gafodd eu gyfarwyddo gan Mike Pearson a Mike Brooks ar gyfer National Theatr Wales. Oedd yn rhoi drama isgylus mewn pentre mae'r fyddin yn ddefnyddio ar gyfer ymarfer, felly mewn gofod theatraidd ar ochr mynydd yn y Brycheiniog. Hefyd y Passion efo Michael Sheen ym Mhort Talbot. Flwyddyn ddiweddarach, Coriolanus, eto gan Mike Pearson a Mike Brooks gan National Theatr Wales, oedd yn rhoi drama Shakespeare ag addasiad Brecht ohoni. Wedyn yn 2013, y Bont gan Theatr Genedlaethol Cymru oedd yn ail berfformio Protest Pont Trefechan o 1963 drwy gyfrwng perfformiad safle-benodol. Rwy'n flwyddyn o Tir Sir Gar gan Mark Rees a Roger Williams yn amgueddfa Sir Gyfyrddin. A wedyn rwy'n flwyddyn hefyd, a Blodeuwedd mewn cynhyrchiad gan Arwel Gruffydd gan Saunders Lewis ar Domen y Mur. Ymlaen i We're Still Here gan Commonwealth a National Theatr Wales a berfformwyd mewn hen waith haearn eto ym Mhort Talbot. A hefyd llynedd Mould Riots gan Bethan Marlow ac yn hychwyd gan Theatr Clwyd. A gymerodd gafodd ei berfformio ar strydoedd y Wyddgrug efo cast proffesiynol a chast o'r gymuned. Ac felly, am nad ydy'r cynhyrchiadau yma yn bodoli fel sgriptiau taclus lle mae modd i ailwyfannu nhw'n eitha hawdd, mae yna beryg efallai i gynhyrchiadau fel rhai Brith Gof neu berfformiadau o ddramataidd o'r cyfnod fynd yn angof. Ond
Be dwi'n meddwl sydd hefyd yn ddiddorol ydy bod yr ymarferwyr theatr oedd yn wneud â'r cwmni, oedd yn perfformio yn y gwaith, eu bod nhw'n aml iawn yn parhau i greu perfformiadau yng Nghymru, ac yn aml iawn yn perfformiadau sydd yn mynd i'r afael ac yn cwestiynu ac yn herio rhai komisiyynau theatrau sy'n ymwneud â safle, felly yn waith edilad, ac yn enwedig yn ddiweddar efo fy Ynys Las am weithwyd, a wnaeth ddefnydd eitha arloesol, dwi'n meddwl, o'r sgrin, o'r defnydd o dechnoleg fel hyn. Ei waith Mark Rhys, 150 yn athro rhai flynedd yn ôl, Nawr yr Awr yn Abertawe 2 flynedd yn ôl. Hefyd John Rowley a Richard Morgan sy'n gweithio fel Good Cop, Bad Cop. Mae lot o'r gwaith nhw hefyd yn ymwneud â safle. Ac bod nifer o'r ymarferwyr, y sgriptwyr sy'n parhau weithio ac sy'n parhau greu gwaith hynod o drawiadol a gwreiddiol yng Nghymru, bod nhw gyd wedi bod yn rhan o'r cyfnod yma lle roedd Cymru yn arloesi fel cenedl theatraidd yn rhyngwladol. Ac efallai bod hyn yn gallu bod yn gysur i ni, ac hefyd yn ysbrydoliaeth wrth ni feddwl am sut ydym ni'n gallu mynd ymlaen i greu theatr pan nad oes modd i bobl eistedd mewn rhesi ochr o ochr ei gilydd. Ac efallai bod ni, bod yna heriau amlwg yn gwynebu y diwydiant a'r diwylliant yng Nghymru, bod ganddo ni sylfaen gadarn hanesyddol ddatblygedig o theatr a efallai fod yn briodol ar gyfer heriau y presennol. Diolch yn fawr.